Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudaraku dimanapun kalian berada, stay safe, jaga diri. Misalkan ingin keluar, yang penting-penting saja. Kalau tidak penting jangan keluar. Kalau misalkan mendesak ingin keluar, tetap ikut protokol kesehatan. Jaga diri kawan-kawan ya, karena virus ini ada varian terbaru. Variannya itu kalau tak silap namanya Delta. Itu sudah masuk ke Indonesia. Masuknya ke Indonesia itu ke Jawa Tengah. Amat-amat berbahaya karena penyebaran yang jenis baru ini, varian baru ini itu dengan cepat merebaknya. Oke, selain itu ya, saya amat-amat geram, kesal ya. Saya sebelum mulai saya ingin meluahkan isi hati saya yang amat-amat geram. Jadi ada individu atau ada seseorang, boleh dikatakan itu dia tidak percaya pasal COVID-19. Oke, itu masih bisa diterima. Akan tapi yang jengkel, yang geramnya ialah dia itu provokasi, ajak ramai-ramai orang supaya tidak percaya dengan namanya COVID-19. Lepas tuh diposting di media sosial. Itu yang bikin geram. Kalau masalah dia tidak percaya pasal COVID-19 masih bisa diterima. Terserah engkau lah, engkau yang sakit, engkau yang diwat, engkau yang sekarat, engkau yang meninggal ya kan, itu pasal engkau. Akan tapi jangan provokasi, ngajak-ngajak orang ramai supaya tidak percaya COVID-19. Itu yang geram tuh. Otaknya di mana coba? Makan apa aja kita, nggak ada yang di lockdown, nggak ada pembatasan dan sekat-sekat. Tuh lihat tuh rame, nggak ada, bebas semua, nggak ada jaga jarak, Padang aman, tidak takut sama corona takutnya sama kolor sinana. Lihatlah, lihat, saya lagi di Padang, makan di restoran Kampung Sawah, Bebek Sawah, rame, nggak ada jaga jarak, ada bebas. Kenapa kita di Jakarta kok pada panik semua? Udah, jangan panik, terus saja lawan pemerintahan zolim. Sedangkan di Indonesia case-nya itu meningkat sekarang aja hampir mencecah 30.000. Itu rekor. Tapi ada aja manusia haram jadah ini provokasi. Seolah-olah COVID-19 itu tidak ada, tak usah guna mask. Ada orang macam itu loh. Masalahnya di sini ya, hospital itu sudah over capacity, banyak yang meninggal. Ini satu orang manusia ramjada ini tiba-tiba posting di media sosial, jangan takut sama COVID-19 ya. Pemerintah zolim segala macam, menyalahkan pemerintah. Ya Allah, ini gara-gara dia saya emosi dan bisa-bisa saya sakit lagi nih. Oke, next di sini ada saudara dari Malaysia kirim link video ke IG saya. Judul atau tajuknya ialah kenapa bahasa Melayu? Why Japanese study bahasa Melayu? Oke, kenapa bahasa Melayu? Karena bahasa Melayu itu serumpun. Oke, daripada penasaran kita lihat seperti apa ini video. Coba. Oke lah, sudah play, 1, 2, 3, play. Assalamualaikum, selamat datang ke channel saya Koji Japon. Baru-baru ini saya tanya ada seorang tentang saya dalam media sosial seperti Twitter, Instagram dan lain-lain. Lama orang Malaysia tanya satu soal, comel ya, macam cara mana cakap dia ya. boleh berminat dengan bahasa Melayu. Jadi saya ingin menjawab soalan itu dalam video ini. Pertama, apabila Mahathir bin Mohamad menjadi Perdana Menteri Malaysia keempat pada 1981, beliau memulakan Look East Policy. Pada masa itu, Dato' saya dilantik sebagai cikgu matematik pertama dan mengajarnya kepada orang Malaysia di Universiti Malaya. Dato' saya
Jadi cikgu dia ya mengajar di University Malaya. Dari tahun berapa tadi? Udah lama pokoknya ya. Wow. Cikgu kan? Betul kan cikgu dia ya kan? Mengajar matematik di University Malaya. Oke. Mungkin dia tertarik ya dari cerita dari cikgunya kalau Malaysia macam ini, bahasa Malaysia, budaya Malaysia, and then dia tertarik dan belajar bahasa Melayu. Tapi orang-orang luar ya, kalau cakap-cakap bahasa Melayu, bahasa Indonesia Melayu itu kan sama ya kan kawan-kawan. Itu comel ya. Jadi ada kesan tersendiri ya. Comel lah pokoknya lah kalau mereka cakap itu. Oke, kita play lagi play. Tinggal di Malaysia selama setahun sahaja. Tetapi beliau sangat suka Malaysia sehingga setakat ini. Beliau selalu cakap budaya Malaysia sangat menarik. Oh iya kan betul. Tinggal di Malaysia dan sangat sedap nasi lemak. Beliau sangat suka nasi lemak. Mestilah saya juga suka nasi lemak. Mestilah. Comel. Saya dengar pengalaman beliau yang indah itu. Jadi saya berminat dengan budaya dan tradisi Malaysia. Kedua, semasa saya belajar sekolah tinggi, saya tengok suatu program TV. Program TV itu berkata, Malaysia menjadi semakin popular di Jepun. Lama orang Jepun suka berpindah ke Malaysia dan tinggal di situ. Program TV itu interview beberapa orang Jepun yang sudah lama tinggal di Malaysia. Mereka berkata sangat susah tinggal di Malaysia. Kerana kos sara hidup rendah. Makanan Malaysia sangat sedap dan orang Malaysia baik hati. Yes. Pada masa itu, saya baru tahu Malaysia telah dipilih oleh rakyat Jepun sebagai destinasi utama untuk berimigrasi. Ketiga, selepas tengok program TV itu, saya berminat mengetahui bahasa Melayu itu bahasa yang macam mana. Jadi, saya mencari video tentang bahasa Melayu dalam YouTube. Ketika saya dengar bahasa Melayu untuk pertama kali, saya jatuh cinta dengan bahasa Melayu. Bahasa Melayu terdengar cantik. Yes. Khususnya sebutan P dan NYA-nya terdengar cantik. Sebagai contoh, bahasa Melayu ini ya, bukan saya ibaratnya membagus-baguskan Melayu karena subscriber saya dari Malaysia, view saya dari Malaysia, tidak. Memang saya suka karena cengkok-cengkoknya. Ya kalau bahasa Indonesia itu udah biasa ya kan ya. Cuman bahasa Melayu itu ada cengkok-cengkoknya. Jadi unik, jadi enak didengar menurut saya ya. Apalagi ketika tengok Ipin Upin itu di MNC TV ya. Itu ya Allah. Comel aja, enak didengar aja bahasa Melayu itu ya. Mungkin perasaan dia ya sama saya sama ya, orang Jepun ini ya. Oke, langsung kita play lagi 3 play. contoh peperiksaan dan sedapnya. Comel aja dia cara cakap. Ada banyak dalam bahasa Jepun. 3 sebab di atas, saya membuat keputusan untuk belajar bahasa Melayu di universiti. Dan saya mencari dan berjumpa dengan universiti di mana saya dapat belajar bahasa Melayu. Tetapi, peperiksaan universiti itu sangat susah untuk lulus. Jadi, saya belajar bersungguh-sungguh selama 12 jam setiap hari. Akhirnya, saya berjaya lulus peperiksaannya dan sedang belajar bahasa Melayu. Terima kasih kerana menonton video ini. Faham tak? Kenapa saya boleh berminat dengan bahasa Melayu? Seperti yang saya belajar bahasa Melayu, lama orang Jepun berminat dengan bahasa Melayu dan budaya Malaysia. Sebaliknya, saya ingin lebih lama orang Malaysia juga berminat dengan bahasa Jepun dan budaya Jepun. Kadang-kadang, follower saya katakan mereka berhenti belajar bahasa Jepun kerana bahasa Jepun sangat susah. Janganlah putus asa. Teruskan usaha ya. Okey kah? Ya, Jumpa lagi lucu. dalam Comel. video seterusnya. Wah, orang ini gigih banget ya. Belajar bahasa Melayu itu sehari 12 jam. Damn. Dan endingnya sekarang dia sudah pandai ya cakap bahasa Melayu. Dan cengkok-cengkoknya udah bagus ya. Saya aja kalah loh. Hebat nih. Jadi dia terinspirasi dari cikgunya. Lepas itu dari tontonan YouTube dan acara televisi. Jadi kebetulan dia tengok acara televisi itu menginterview orang Malaysia. Bukan orang Malaysia ya.
orang Jepun yang pernah tinggal di Malaysia. Dari situlah dia minat dan cinta dengan budaya dan bahasa Malaysia. Oke, mudah-mudahan kawan-kawan ya, di luar sana orang-orang Jepun, orang-orang Korea, orang-orang manapun itu lebih mengenal budaya kita Melayu, Indonesia, dan negara kita tambah famous, dikenal budayanya, bahasanya. Oke, teman-temanku semuanya ya, terbaik dia ya, gigih banget ya, salut banget gitu. Sehari bisa belajar bahasa Melayu 12 jam, luar biasa ya. Berarti keinginan dia untuk pandai, untuk bisa itu besar, maka dari situ dia kejar. Dan alhamdulillah dia udah bisa ya bahasa Melayu. Mungkin harus disempurnakan sedikit demi sedikit. Insya Allah bisa lah ya. Saya aja yang ibaratnya keturunan Melayu ya kan, Sumatera aja belum begitu fasih bahasa Melayu. Harusnya saya dulu baru mereka ya kan. Karena secara kan budaya Melayu dan Jepun itu berbeda. Tidak ada keturunan yang sama, tidak. Harusnya ini saya Sumatera ya, yang berdarah Melayu itu harusnya lebih bisa, lebih matang, lebih jago, lebih fasih pengucapan segala macamnya harusnya. Oke teman-temanku semuanya ya, mungkin cukup sekian video dari saya. Jaga selalu perdamaian Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu Nusantara, satu Islam tentunya. Saya Heri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.